Halo guys, kita sekarang lagi jalan-jalan. Jadi banget dari tadi jalan terus pakai motor ya. Kita 2 jaman. Sekarang kita jalan kaki. Coba 4 kita aman. Guys, ikuti kita. Kita lanjut. Asik banget. Kita sambung lagi nanti. Hai guys, kita jalan. Bisa lihat. Ini namanya air menari. Di air ini terdapat di daerah Sumatera. Banyak bagian tinggi-tinggi jalan guys. Kita mulai. Guys, kita sekarang sudah sampai di tempat. Makan. Tinggi sekali guys. Airnya sangat tinggi 50 meter di atas ke bawah. Mandi Mbak? Kita mau mandi guys. Bikina mau mandi guys. Ada lagi. Motor gitu. Awas, bikin pleset loh.
suaranya sangat gembus sekali, tapi kena kamera ya guys. Lihatnya Cinanya lagi. Nyosor-nyosor. Hai. Halo guys. Halo. Mandi daun. Halo guys, kamera kita sampai kabur guys karena percikan embun air terjunnya sangat deras sekali ya. Gimana ya kak mandinya? Dingin? Lemak mandi? Lemak mandi? Gimana, dingin nggak? Dingin? Dingin hidup? Hai kawan, betapa mati. Guys, kita akan pulang. Kita sudah berwisata di Kita mau besok pulang guys. Oke guys, kita pulang. Tangganya cukup panjang guys. Lihat dari atas tadi. Terus ke sana. Kita balik alias kita pulang.